Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, hnub no kuv yuav los tham txog xyoo thaiv tuev thiab xyoo tam xab, tias xyoo dab txeej dab qus sab nws los poob rau qhov twg. Tsib tus tua xyoo no nws ho los poob rau qhov twg no na. Ces sawv daws ho soj qab saib mus ntxiv, kuv muab tham na, tham yog los sawv daws ho coj mus ua kev kawm, tsis yog los sawv daws ho tuaj qhia ntxiv thiab tuaj txhawb nqa na. Xyoo no xyoo thaiv tuev mas yuav los txog no mas yog lub ob hlis 2022 no na, mas yog tsov xyoo na. Yuav txog rau 2022 tsov xyoo no ces xyoo thaiv tuev nws yuav poob rau qhov twg, dab txeej dab qus sab los poob rau qhov twg na. Thaiv tuev mas lus Suav mas hnov lawv tias yog ib co lawv hu ua thaij suej, ib co lawv hu thaij suij no mas yog li cas thiaj yog tsis paub lus ntawv Suav lus Suav thiab, mas hais lus Nyab Laj thiab lus Hmoob xwb. Ces xyoo no xyoo thaiv tuev, xyoo thaij suij, xyoo dab txeej dab qus sab ces nws los poob rau ntawm hnub tuaj qaum teb ntawm npe ntawv tsov no na. Los poob rau npe ntawv hnub tuaj qaum teb ntawm npe ntawv tsov no na. Ces xyoo no tus tua nyob rau ntawm tsov no ces yog nyob rau ntawm liab na, nyob rau ntawm liab. Ces cov tib neeg yug rau tsov xyoo, ces xyoo no yuav tau ceev faj nyob rau sab hnub poob qab teb ntawm liab no na. Cov yug tsov xyoo ces yuav tau ceev faj nyob rau sab hnub poob qab teb ntawm liab no. Ces sab no yog sab tua nyob rau ntawm tsov no na. Ces xyoo no ces nws sab hnub poob qab teb no ces cov yug tsov xyoo ces yuav tau ceev faj. Xyoo no ces tsis pub tsoo vaj tsoo tsev khawb qhov dej, yog kho vaj kho tsev ua tej yam nrov ncha nyob rau sab ntawm keev, ntawm tsov, ntawm zab, thiab ntawm keej, ntawm theej, ntawm khoj no na. Xyoo no ces sab no ces kuj tsis pub tsoo vaj tsoo tsev ua tej yam nrov ncha nyob rau sab no thiab no. Ces xyoo no xyoo thaiv tuev ces xyoo no nws los poob rau ntawm tsov no na. Yuav txog los 2022 no ces yuav los poob rau ntawm tsov no na. Ces tus tua nyob ntawm tsov yog liab, ces cov yug tsov xyoo ces yuav tau ceev faj. Yog peb yuav ua dab tsi, peb yuav ua dab tsi rau sab no, yuav kho vaj kho tsev rau sab no ces peb yuav caiv li tsov hnub, liab hnub, tsov hli, liab hli, tsov sij hawm, liab sij hawm na. Ces cov sij hawm no peb txhob ua rau sab no, nws tsis zoo na. Ces txuas ntxiv no mus ces kuv yuav tham los txog ntawm tsib tus tua, yog peb tus tua tsib tus tua na. Lawv hu ua tam xab, Nyab Laj hu tam xab na, ho no lawv hais lus Suav mas lawv hu ua xav xam los yog dab tsi no na. Qhov no kuv tsis tau kawm thiab tsis tau paub, hnov lawv hais li ntawd xwb. Ces xyoo no ntawm xav xam tus tua ces xyoo no nws los poob ncaj ncaj rau ntawm qaum teb ntawm nas no na. Ces xyoo no nws los poob ncaj ncaj rau sab ntawm qaum teb ntawm nas no na. Ces tsib tus tua nyob rau xyoo no yog ntawm nyuj, ntawm kuiv, ntawm nas, ntawm nyeeg thiab ntawm npua na. Xwm, kuiv, tiv, nyeeg, hawm no na. Ces peb tus no, tsib tus no yog tsib tus tua nyob rau xyoo no. Xyoo no tsis pub kho vaj kho tsev, tsis pub tsoo vaj tsoo tsev, tsis pub khawb qhov dej, tsis pub ua tej yam nrov ncha nyob rau sab qaum teb no na. Sab qaum teb no ces xyoo no tsis pub ua tej yam nrov ncha no. Hauv koj lub vaj lub tsev sab qaum teb ces xyoo no yuav tsum cheb sab ntawm qaum teb no du lug, txhob cia sw sw, txhob cia ub tej yam khoom ub no ntau ntau nyob rau sab no, txhob txawb ub tais ntim tais diav, txhob txawb tej niag tej yam sw sw uas nws tsis zoo na. Mas sab no koj yuav tau cheb du lug, yuav tau tu du lug, tsis pub muaj tej yam ub no ntxhov ntxhov nyob rau sab qaum teb ntawm no. Yuav tau cheb qhov no kom du lug mus na. Sab no ces yog sab tua, xyoo no ces tsis pub ua vaj ua tsev tig mus los tsis pub ua vaj ua tsev nyob rau sab no tig mus rau lwm qhov ces xyoo no tsis zoo na. Xyoo no yog tus tsib tus tua nws los nyob rau sab qaum teb ntawm no, ces nws tsis zoo. Cov ntawm npua, ntawm nyaj, ntawm tid, ntawm kuiv nyuj no na. Ces sab no yog sab phem tsis zoo. Tab sis cov hauv ntaub ntawv lawv ho qhia tseg tias txawm nws yog poob rau sab tua los peb muaj hauj lwm tseem ceeb peb yuav ua ces peb yuav tau caiv xws li npua hnub npua hli, nas hnub nas hli, nyuj hnub nyuj hli xwb. Cov hnub no, cov sij hawm no hli no, ces peb txhob mus ua ncaj cov sij hawm no, peb ua lwm lub sij hawm ces nws zoo thiab na. Ho ib qho ntxiv, txawm poob rau nyuj hnub nyuj hli, nas hnub nas hli, npua hnub npua hli los piv txwv li npua hnub nas hli los yog nyuj hli nas hnub, poob rau tej hnub no na, ces txawm nws poob rau lub sij hawm lub hli ncaj cov no los peb saib lub hnub qub kav hli thiab lub hnub qub kav hnub ntawd seb yog hnub qub zoo los hnub qub phem na. Yog tseem ncaj lub hnub qub phem uas lub hnub qub tua rau hnub ntawd thiab, ces peb mus ua ces peb thiaj yog muaj kev phom sij kev puas tsuaj. Yog hnub ntawd yog muaj lub hnub qub zoo, lub hnub qub kav hnub ntawd zoo, lub hnub qub kav hli ntawd zoo, ces peb mus ua rau cov no los peb tsis muaj kev phom sij tsis muaj kev puas tsuaj thiab no na. Mas lawv thiaj tias txawm sab no yog sab tua phem los peb yuav tsum paub tias nws phem thaum twg, thaum twg nws li phem rau yus, thaum twg yus ua yuav zam dhau. Ces nws yog li ntawd mas lawv thiaj tias yuav ua cas yus thiaj paub tias nws yuav phem thaum twg yuav zoo thaum twg na. Yog tias nws phem npaum ib yam li lawv qhia hauv ntaub hauv ntawv, phem cuag li lawv hais ces peb yeej nyob tsis tau hauv lub ntiaj teb no muaj dab tsi peb yeej muaj kev phom sij kev puas tsuaj tag lawm. Peb yeej nyob tsis tau hauv lub ntiaj teb no kuj yeej phem tsis npaum ib yam li lawv qhia hauv ntaub hauv ntawv thiab na. Ces sawv daws kuj ho to taub li ntawd thiab txhob ntshai txhob txhawj txhawj tias ub lawv qhia li ntawd mas nws yuav phem tas tas li ntawd nws yeej tsis phem thiab. Mas peb yuav paub tias thaum twg nws li phem, nws phem rau lub sij hawm ntawd tiag tab sis hnub ntawd yog lub hnub qub zoo los kav ces nws zoo thiab na. Ces nws tsis yog yuav phem tag txhua txhua hnub txhua txhua lub hli tias yog li ntawd no na. Ces xyoo kuv muab tham los txog xyoo thaiv tuev thiab xyoo tas xab, xyoo dab txeej dab qus xyoo thiab xyoo tsib tus tua, peb tus tua tsib tus tua nyob rau sab qaum teb no no. Ces kuv muab tham los tso tseg txij li no xwb. Nej cov ho paub tshaj saud los nej ho tuaj qhia mus ntxiv, ho sau ntawv rau hauv qab, comment rau hauv qab thiab, kom kuv thiaj ho to taub thiab nrog nej kawm paub mus ntxiv na. Ho kuv ces muab tham me me li no rau peb sawv daws tau saib mus ntxiv xwb. Mas qhov no mas yuav txog rau lub 2 hlis 2022 hli As Kiv mas thiaj xyoo thaiv tuev thiaj los rau ntawm no thiab xyoo cov tua mas nws thiaj los nyob rau qaum teb ntawm no na. Ho txij li zaum no mus txog rau lub 1 hlis, ces nws tseem nyob li qub tsaib no, li qub tsaib no. Tsaib no ces cov tua ces nyob rau sab hnub tuaj na, tsib tus tua nyob sab hnub tuaj, ho xyoo thaiv tuev ces nyob rau nyuj na. Ces xyoo no ces nws yuav mus rau sab tom no na, lwm cov dhia los rau sab no na. Ces nej ho pab nias lub tswb thiab, nias tus ntiv tes tsa saud thiab, ces muaj tej yam video tshiab tshiab nej thiaj pom na, thiab lwm xyoo seb nws tus tsib tus tua thiab nws ho nyob rau qhov twg, ho xyoo thaij suem xyoo thaiv tuev seb nws ho nyob rau qhov twg thiab nej thiaj li paub kuv cov video tshiab na. tham txog no ces peb sawv daws ho tos saib xyoo thaiv tuav 2023 thiab peb tsib tus tua nyob rau 2023 na, ces peb mam ho saib txuas ntxiv lwm yam mus. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.